HJUT 106.9 Cartografías editoriales. Presenta y dirige María Elvira Jaramillo. Una presentación de Siglo, las formas del pensamiento. Aquí y ahora. Aquí con los problemas y las alegrías. Ahora con los retos del tiempo, con el ritmo que transforma el estrés y la respiración que muta con lo que nombramos ansiedad. Ahora para la búsqueda de la claridad, de la conciencia de lo efímero. Es hoy, no es mañana ni es ayer. Es hoy para ocuparnos de la experiencia del momento. ¿Qué sentimos, qué nos duele, qué disfrutamos, qué no enfrentamos, qué construimos, qué es importante? Contestar estas preguntas es confrontar las ataduras, los apegos. ¿Qué tal si la lectura es un recorrido de experiencias prestadas? ¿Qué tal si el libro es un amuleto para invocar un momento único y variable en significados? ¿Qué tal si las ideas proponen transiciones entre vidas? ¿Qué tal si actuar, decidir y hacer no son verbos tan distantes? Verbos sin carga, sin un compromiso optimista o un pesimismo impenetrable. Verbos en presente, alejados de las configuraciones del futuro nublado o de un pasado en disputa. Historias, arte, conversaciones, exposiciones, plantas, objetos para pensar qué es lo que realmente merece la pena. ¿Qué es eso que debe trasnocharnos? Este es un camino de posibilidades en las voces de libros de artista, de crítica, de filosofía, narrativa, ciencia, naturaleza y literatura infantil. Por eso, una librería es un gran ejemplo de que no existe una verdad. Hay formas y hay versiones, y todas ellas deben circular. Este es el aquí y el ahora de dos mujeres. Es el cruce de sus intereses, curiosidades, preguntas y expresiones. Esta es la ruta de una librería que nos recuerda que nada es para siempre. Este es el viaje de nada, el camino de una librería que nació en el 2014 como el resultado de las relaciones que crean la circulación del arte y la experiencia editorial. Hoy nos acompañan sus dos fundadoras. Ellas son María Paola y Andrea, las dueñas de nada, que como dicen ellas, además de ser una librería, es un espacio para el arte contemporáneo, un vivero, un grupo de apoyo, una pista de baile y un catalizador de relaciones, colaboraciones y posibles encuentros. Andrea estudió publicidad y trabajó mucho tiempo en actividades relacionadas con lo audiovisual, pero lleva años dedicada a los libros y a tomar fotografías de momentos fugaces y cotidianos. A través de su trabajo como editora y diseñadora en las editoriales Jardín y Salvaje, ha trabajado en la conceptualización, diseño y producción de más de 40 publicaciones en las que ha explorado la materialidad del libro como un elemento clave dentro del proceso editorial. María Paola es artista plástica. Se ha desempeñado como miembro del Comité Curatorial de Espacios Independientes como El Bodegón y Miami. Estos espacios están dedicados a la socialización del arte contemporáneo en Bogotá. Actualmente, María Paola es editora de Hambre Libros y de Salvaje, los dos sellos editoriales de Nada. Es autora del libro El hielo de otros, publicado en alianza con sus dos sellos editoriales. Ellas son Andrea Triana y María Paola Sánchez. Y las dos tienen el poder de cambiar el ritmo del tiempo y de modificar el ojo del huracán. Y ya lo van a sentir ustedes. Hola María Paola, hola Andrea, bienvenidas a Cartografías Editoriales. Hola María Elvira, muchas gracias por invitarnos y por tenernos en cuenta para este programa tan maravilloso. Hola, gracias, sí, estamos contentos de estar acá en nuestra alma mater. Sí, las dos estudiaron acá en la Tadeo y bueno, no se conocieron acá, pero bueno, los caminos sí, se han cruzado, sí, ¿no? Y hoy nos tenemos a las tres acá conversando y bueno, yo muy a la expectativa de a dónde nos van a llevar hoy y cuál es el camino de viaje de Nada como librería. Bueno, nosotras quisiéramos hacer este viaje caminando muy despacio, casi que a la deriva,
nuestro proceso ha sido un proceso muy lento y muy atento al presente, atento a lo que está pasando, un poco como lo propone Rebecca Solnit en una guía sobre el arte de perderse. Ella propone que no tengas miedo a perderte, sino que cuando te das la oportunidad de perderte y no saber a dónde vas, sino tener el control de todo, puedes estar mucho más atenta y convertir como ese sentimiento como de no saber dónde estás en una experiencia y en un aprendizaje realmente. Y es que creo que esa metáfora, digamos, esa idea de caminar sí está muy ligada a lo que ha sido nuestro proceso como proyecto, porque digamos que nos lanzamos, o siempre lo hemos sentido así, que nos lanzamos al vacío con esta idea de iniciar un espacio en donde se juntaran nuestros intereses, que son pues en ese momento y siguen siendo el arte, los libros y los objetos. Entonces, sin tener mucha idea de nada, arrancamos ese camino y creo que ahorita con la distancia del tiempo, digamos, y mirando cómo ha sido nuestro proceso y encontrando esta manera en la que decidimos hacer este recorrido para el programa, si hay una similitud o si hay una línea muy directa con esta idea del caminar y de ir entendiendo en el proceso lo que hemos, pues en lo que estamos, como ir recorriendo en el camino, ir recorriendo el camino y dándonos cuenta en ese camino, pues qué es lo que estamos haciendo, porque no teníamos mucha idea. Entonces ahí también está linda esa metáfora en la medida en la que nos hemos permitido eso, entregarnos al camino y entregarnos al presente, ir aprendiendo de los errores y de las caídas y de los obstáculos que nos hemos encontrado, porque pues han habido bastantes igual, porque digamos que han habido unos monstruos ahí, ¿no? Como la parte administrativa, que no teníamos mucha idea cómo abordarla, pero ahí la hemos ido entendiendo. Y ante esas preguntas grandotas de cuando uno es un emprendedor y cuando uno monta una empresa, ¿no? De cuál es tu misión y cuál es tu objetivo, ahí también darnos cuenta en esa dificultad de responder esas preguntas, que vale mucho más la pena estar conectadas con lo que están pasando en el presente y como disfrutarnos lo que está pasando en el momento y dejar esa pregunta, digamos, y ahí también viene esa pregunta de cuál es el propósito o cuál es el fin de este camino. Y pues es un poco como incierto, ¿no? Nunca nos lo hemos podido responder, simplemente vamos ahí andando y dándonos cuenta en el camino de lo que es importante. Y ahí, yo no sé si leemos este poema de Alberto Dale, Caeiro. Andrea, léelo. Que es de uno de los heterónimos de Pessoa, Alberto Caeiro. Entonces, y creo que describe muy bien como lo que ha sido nuestro proceso y un poco donde estamos paradas también en este momento y en nuestras vidas personales y de las preguntas grandotas que tenemos con respecto a nuestras existencias. Entonces, más allá de la curva del camino, tal vez haya un pozo o tal vez un castillo, o tal vez tan solo la continuación del camino. No lo sé ni pregunto. Mas mientras voy por el camino antes de la curva, solo veo el camino antes de la curva, porque no puedo ver más que el camino antes de la curva. De nada me serviría estar mirando para otro lado y hacer lo que no veo. Impórtenos nada más que el lugar donde estamos. Hay bastante belleza en estar aquí y no estar en otra parte. Si hay alguien más allá de la curva del camino, los que se preocupan por lo que hay más allá de la curva del camino, ese es el camino para ellos. Si nosotros tenemos que llegar allá, cuando lleguemos lo sabremos. Por ahora solo sabemos que allá no estamos. Aquí solo está el camino antes de la curva, y antes de la curva está el camino sin curva alguna. Y pues sí, estamos en este camino antes de la curva y empezamos, como tú me mencionabas, en el 2014 en un espacio pequeño en la casa, pues en el segundo piso de la casa de Tonalá, y ahorita estamos ubicadas en Quitacamacho. Hemos ocupado 3 espacios diferentes y estos espacios han ido respondiendo a las necesidades que se nos han ido presentando en el camino. Digamos que había como un crecimiento natural de nuestro proyecto que nos ha ido exigiendo un espacio diferente que habitar. Entonces ahorita pues estamos ubicadas en Quinta Camacho, ya más adelante hablaremos de eso. Ha sido como un camino consecuente, todo el tiempo hemos respondido como a lo que se nos presenta. Por ejemplo, el cambio de casa ahorita, que es un espacio mucho más grande, pasó porque se nos estaba cayendo el piso de la otra casa. O sea, como se nos movió el piso, entonces, ¿ahora qué hacemos? Igual llevábamos con la idea de querernos cambiar a un lugar más grande por mucho tiempo, no lo soñábamos, porque queríamos un espacio para oficina, para las editoriales, la bodega, nos había tocado rentar una bodega en otra casa, nada estaba creciendo, ¿sí? Y nosotras, obviamente, da susto pasar a un lugar más grande, más responsabilidades con otras personas y también como administrativas y demás, pero bueno,
Así pasó y así, por más de que como siempre nos paramos ahí al borde del vacío y decimos vamos y fuimos y pues hasta ahora ha funcionado muy bien. Hoy vamos de viaje con la librería Nada, en un camino en el que no nos preguntamos sobre qué hay detrás de la curva. De hecho, nos han dicho María Paola Sánchez que no hay que tener miedo, hay que ir construyendo, y Andrea Triana, también fundadora de Nada, nos ha dicho, esto fue un camino de cosas que se fueron mezclando, entre libros, arte, ganas de conversar, preguntas sobre el libro como objeto material, y ¡pum!, se ha ido transformando en Nada, ahora una casa muy bonita en Quinta Camacho. Estamos hoy para hablar del trayecto de Nada, que aunque ustedes me han dicho no tenía misión, visión y todo, sí hay un equipaje normalmente, ¿no? Y mirar hacia atrás también es como pensar cuál ha sido ese equipaje fundamental. Entonces, antes de que ustedes me contesten, hablemos del equipaje musical, esas canciones que seleccionaron para hoy. Nosotras somos súper melómanas y Nada ha tenido como una banda sonora desde el día 1 hasta hoy. Entonces, las canciones nos llevan a en qué momento estábamos, dónde, o sí, las canciones nos transportan en el tiempo siempre. Y un poco era muy linda la propuesta musical porque no, podíamos hacer como un recuento de canciones, teníamos 1000. Podríamos hacer un programa enorme de muchas canciones, pero sí, para nosotros la música es fundamental en nuestra vida y en Nada también. La primera es de Santo y Johnny, que se llama Sleepwalk, y creo que es, no sé, yo la tengo muy presente desde los inicios de Nada. Fue una canción que escuchamos juntas en casa de un amigo y las dos quedamos como, ¿qué es esta canción? Y ahí fue, no, creo que nos acompañó mucho en ese primer local. Y esta segunda de Blondie, de Tide is High, bueno, esa la decidimos porque precisamente en este segmento del programa hablamos de nuestro equipaje, que tiene mucha relación también con nuestro equipo, personas que nos rodean y con quienes hemos trabajado. Entonces este es como un homenaje a Emilio, que fue nuestro librero por un par de años. Sí, muy bonito. Ama Blondie, y Blondie también tuvimos la fortuna de que Blondie visitara nuestro espacio el año pasado. No, ahorita hace años. Wow, Blondie fue si no sabía. Y nos invitó a todos al concierto, a todo el equipo, a Josué, a Angie, a Jacob, sí, todos fuimos. Entonces fue un momento como de, sí, como fue divino ir todos, sí. Y Blondie ahí, ella fue súper generosa, toda su banda, ay no, fue súper lindo. Entonces, cuando pues teníamos que escoger una canción para ese segmento, pues no dudamos en que fuera Blondie, porque siento que es una, pues sí, una artista que nos une a todos, que nos atraviesa a todos los que han hecho y los que hacemos parte del proyecto en este momento. Y pues que tiene que ver con ese equipaje nuestro, porque pues en realidad pensábamos, no, pues lo que cargamos que no pese, ¿no? Y todo lo que ponemos en esa maleta que no nos genere una carga, y en ese sentido, pues todo lo que se encuentra en Nada y todo lo que es reflejo de nuestros intereses como personas. Entonces ahí lo hemos ido, pues como que lo hemos ido alimentando, esa maleta, con no solamente lo que nos interesa a nosotras, que ya lo hemos mencionado, pues que es todo este universo del arte que nos atraviesa. María Paola es artista plástica, yo empecé un proyecto editorial que se llama Jardín en el 2010, que sobre todo está dedicado a publicar proyectos artísticos. El arte, digamos que es un eje ahí fundamental de nuestro proyecto, pero se ha ido alimentando, digamos, con la poesía de la mano de Emilio, que alimentó, y de Josué. Todo este tema de feminismo y de género que Angie ha traído y ha alimentado, y que llena con, pues no, que cuenta como con pasión y mucho entusiasmo sobre todos los contenidos que hemos logrado tener o incluir dentro de nuestro catálogo en esa línea temática. Y ahí, pues sí, ahí se han ido guardando en esa maleta todo lo que nos interesa. Entonces tú mencionabas en un principio que también somos un vivero, y sí, nos gustan las plantas. Hemos estado cada vez más conscientes de la importancia que es estar en contacto con la naturaleza para nuestra realización como personas.
personas, y entonces pues estamos rodeadas de plantas y también entonces somos una pista de baile porque nos gusta escuchar música y sí, bailar, y bailar, amamos bailar. Y vendemos libros, pero también vendemos objetos y también vendemos arte y hacemos exposiciones en donde estamos también en relación constante, que eso era un vacío que habíamos empezado a tener en nuestro local anterior, que no habíamos podido hacer más exposiciones por la pandemia. Y pues que nos hacía falta el espacio, y sí, también es lindo estar acompañados siempre, y ahí mencionábamos no solo el equipaje, sino los que nos acompañan. Invitar a no solamente como llevar el equipaje, sino invitar a otros a caminar con nosotras, y nosotras también pegarnos al camino de otros, ¿no? Recorrerlo juntas. Y entonces de esa manera es como un aprendizaje recíproco. Nosotros aprendemos mucho de las personas que llegan a Nada, y también tenemos pues cosas que ofrecer. Entonces creo que se ha construido a partir como de esas relaciones íntimas. Yo creo que sin duda nosotras logramos tener como relaciones muy cercanas, tanto con el equipo de Nada, los libreros, como los artistas que vienen a participar o personas que vienen a hacer charlas. En fin, creo que se construye de una manera muy horizontal y como un aporte mutuo que es muy bien recibido, por lo menos de parte de nosotras. Sí, que se alimenta de muchos lugares también, que eso es lo lindo de que no seamos solamente una librería, sino que somos un proyecto más amplio. También hacemos, pues sí, digamos que los artistas que entran a exponer en nuestro espacio, pues también llegan ahí con todo su universo a alimentar lo que pasa dentro de la casa. Digamos, los libreros entonces hablan con los artistas, se hacen una sección especial que tenga que ver los contenidos de esos libros que destacamos en ese espacio con lo que está pasando en la sala de exposiciones. Sí, hay una cosa que está todo el tiempo alimentándose, porque hacemos parte del sector editorial, digamos, pero también del sector artístico, y creo que en Nada sí hay esa conjunción de esos intereses que son muy variados, ¿no? Y que se cruzan y que tienen también muchos puntos en común. Entonces, pues sí, estamos todo el tiempo como cruzando ahí todo. Hay una cosa muy increíble, tal vez ustedes no lo notan porque ya están acostumbradas, pero cuando uno entra a Nada, es evidente esa unión entre los dos mundos, ¿no? Entre el mundo del arte y el mundo editorial, que al final ya no importa dónde está el límite, ¿no? Sí, vas recorriendo la casa y ya no te preguntas, bueno, ¿por qué esto está acá y esto está acá? Y de repente las matas empiezan a aparecer y también lo ves. Y otra cosa muy increíble de Nada es que se ve la pasión y el entusiasmo por esos temas, ¿no? Por género, poesía, naturaleza, arte. No tiene que decirnos nos interesa, sino que es a partir de las conversaciones que ponen ustedes y el equipo de libreros que uno dice como, a esta gente le importan estos temas, ¿no? No lo dicen por decirlo, le importan. Y otra cosa que me gusta mucho, y no sé si ustedes lo han notado, es que, y yo lo dije al principio, ustedes tienen el poder de cambiar el ritmo del tiempo. Cuando uno va a Nada o habla con ustedes, como que ya no hay tantas preocupaciones, no hay como afán, vamos a ver qué sale, seguro va a salir bien, hay que hacerlo bien, pero es con calma. Y quería decírselos porque es toda una experiencia entrar a Nada, y creo que todo lo que han dicho en la maleta se ve en una visita a esa librería. Ay, qué lindo. Pues sí, es que creo que siempre ha sido así desde el inicio, de ser muy sinceras con nosotras mismas, y que el espacio, creo que es así, pasa naturalmente, es un reflejo de lo que somos, y no solo de lo que somos nosotras dos de nuevo, y hay que hacer énfasis ahí, sino de lo que somos todos los que hacemos parte del proyecto. Ahí están Angie, están Josué, está Dorita, está Federico, Jacobo, sí, Diego, que también es editor y compañero de nuestras andanzas y aventuras. Sí, como que eso es pues es un espejo, ¿no? De lo que pasa nosotros, pues dentro nuestro también. 4, 3, 2, 1. Earth below us, drifting, falling, floating, weightless, calling, Second stage is cut. We're now in orbit. Hoy vamos en este viaje musical con Andrea Triana y María Paola Sánchez, las directoras de la librería Nada. En este recorrido donde hemos entrado a una librería que está combinada por diferentes intereses, preguntas, llegamos a recorrerla a través de los libros. Entonces, María Paola, Andrea,
Quisiera que nos hablaran de algunos libros, porque lo que mejor saben hacer las personas que trabajan en librerías es recomendarnos lecturas para ver otras experiencias que no teníamos presentes. Bueno, me gustaría comenzar con nuestra sección de naturaleza, que es una sección que hemos venido enriqueciendo durante el último año, también porque es un interés en común, sin duda. Y ya que estamos caminando, pues trajimos varias referencias sobre la idea de caminar. La primera de la que hablé fue Una guía sobre el arte de perderse, de Rebecca Solnit, que es un ensayo maravilloso sobre la idea de perderse y aprender mientras estás perdido. También, obviamente, Walden, de Thoreau, así como el ensayo de Caminar, que son increíbles. Está este de Caminar de Erling Rage, no sé cómo se dice, que es este señor también es un editor y un caminante increíble. Y otro ensayo que amamos en nada se llama El Árbol, que es de, se me olvida ahorita cómo se llama él, pero bueno, es un libro que editó Impedimenta. Es una súper recomendación porque habla de cómo no siempre querer domesticar la naturaleza, sino dejarla que crezca libre y salvaje y tratar de realmente perderse en ella. Y otro que me parece importante recomendar, pues sin duda no lo hemos mencionado todo el tiempo en este programa, pero sí de las editoriales independientes y los libros autopublicados. John Fowles, casi que no. Ese es el del Árbol de Impedimenta. Sí, hermoso. Bueno, de todos, que hay muchos que son increíbles, yo quisiera recomendar Cuadernos de la Violencia, de Cajón Desastre, que es un libro increíble de un niño y de una familia que se desplazan desde Villarrica por todo el páramo de Sumapaz, y casi que uno logra comprender como un pedacito de la historia de Colombia por parte de unas personas o actores que nunca hablan, que son los campesinos, que eran los que se veían en ese intermedio entre los actores ¿Van armados. caminando también? Ellos van caminando, sí, van caminando descalzos. Okay. Es tremendo, es un gran libro. Sí, ahí digamos, bueno, ya lo hemos mencionado que tenemos este interés por los libros que tocan el tema de la naturaleza. También tenemos como separados en un lugar especial a las editoriales independientes colombianas, y nos interesa mucho lo que pasa, digamos, como en esa producción local y nacional. Y también abrimos un espacio especial a los autopublicados y emergentes, ¿no? Entonces ahí hay una lista grandota, que lo que ha sido muy emocionante en estos casi 10 años que llevamos es ver cómo ha ido creciendo esta escena editorial y cada vez gente joven animándose a editar. Entonces ahí podemos mencionar pues a Nicolás Ordóñez, digamos, que también fue parte de nuestro equipo, que hace cómic pero ya se lanzó a autopublicarse. Está, por ejemplo, Cristian Schneider, que es un artista plástico que también sacó un libro muy lindo que se llama La Vuelta el vuelo de la ballena, o Llamado de Guerra, de Esteban Ferro, que también es un artista que es chévere ir encontrando los artistas que encuentran ese formato del libro, también un medio expositivo más, o un medio más para mostrar su trabajo, ¿no? Que eso es una cosa que también nos ha interesado a nosotras, como desde nuestro quehacer, y es como entender que el libro también es un espacio en el que puede habitar un proyecto artístico en sí mismo. Bueno, están nuestros amigos de Azul de Bolsillo, las chicas de Me Planto, que son proyectos editoriales pequeños, pero que tienen un contenido muy hermoso también, y muy bien, y muy juicioso, ¿no? Sobre todo los de Azul de Bolsillo, que ya llevan varias publicaciones hablándonos de plantas y de todos sus usos y beneficios, que son además ellos muy encantadores. Laura Quiñones, de fotografía, proyectos independientes como Tormenta o Gráficas Molinari, que son muy amigos, que vienen también del universo del arte, pero que tienen una capacidad muy increíble de llevar este formato del libro y este artefacto que siempre se despliega de muchas maneras muy originales para mostrar un contenido que además es muy juicioso, muy bien, riguroso, y unas investigaciones muy increíbles. Están artistas como David Escobar o Giovanni Vargas, bueno, ahí están varios. Sí, la lista es inmensa. Sí, hay una que quería preguntarte, María Paola, y es Por Nada. Tú me hablaste de ese libro y me quedé así súper con las ganas, y empecé a leer entrevistas que le hicieron a la autora. Vi que hicieron adaptaciones de ese libro a obra de teatro, a película, y quedé fascinada. No encontré el libro, pero lo buscaré. Pero quisiera que hablaras un poquito de eso, porque creo que resume muy bien muchas cosas que hemos dicho. Sí, pues Nada se llama Nada por ese libro, sí, porque era un libro en una lectura de ese momento cuando estábamos decidiendo el nombre de esta autora danesa, Jan Teller, y es un libro que te dice nada importa tanto. Sí, a veces sobrecargamos las cosas de sentido y nos desgarramos por cosas que necesariamente no tienen tanta
tanta importancia. Entonces es como alivianar la carga, que es lo que hemos venido diciendo. Y luego nada es para siempre se volvió un poco como nuestro mantra, el cual nos repetimos todo el tiempo. Entonces para mí fue una lectura hermosa, se la pasé a Andrea, se la ha pasado a muchísimas personas, desafortunadamente no es tan fácil de encontrar porque lo tendríamos permanente en Nada, pero sí que esa lectura y ese momento de nombrar a Nada, que fue una casualidad de nuevo, ha permitido que el nombre de Nada todo el tiempo esté como cambiando y nos da para muchísimos juegos y muchísimas como relaciones y contradicciones. Entonces, pues sí, creo que es un nombre muy apropiado para este camino que decidimos emprender sin saberlo. Lo pusimos y no sabíamos qué onda, pero sí hemos visto que se va cargando de sentido con el tiempo. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me ir, preciso andar. En Cartografías Editoriales, el viaje siempre termina o en un libro, como los que hemos hablado hoy, o en una librería. Entonces, Andrea o María Paola, cuéntenos dónde las podemos visitar en la librería Nada. Bueno, pues los invitamos a caminar hasta nuestra librería, que queda en el barrio Quinta Camacho, en la calle 69, número 10A09, en una esquina, una casa blanca en una esquina. También pueden explorar nuestra página, aunque nuestra página no es tan completa, pero igual hay cosas lindas. Es nada.com.co y nuestras redes sociales, tanto Instagram como Facebook, es Nada Bogotá, que es por donde realmente transmitimos todo lo que hacemos, toda nuestra programación, charlas, talleres, exposiciones. Es como una manera de estar en contacto. Bueno, entonces, pues María Paola, Andrea, nos vemos en Nada, llegaré caminando y muchas gracias por estar en Cartografías Editoriales. Ay, muchas gracias a ti por la invitación. Creo que lo más lindo es que nos recuerdan una y otra vez que nada es para siempre, definitivamente. Nada es para siempre, es verdad. Y bueno, a nuestros viajeros, recuerden que pueden sumarse a nuestra conversación en nuestras redes sociales, estamos como @somosiglo, o pueden mandarnos un correo a info@somosiglo.com. Nos vemos en el siguiente presente, en un próximo recorrido, en un nuevo reto editorial. En la HJUT 106.9, Cartografías Editoriales. Presenta y dirige María Elvira Jaramillo. Una presentación de Siglo, las formas del pensamiento.